Matur suksma antuk galah sané becik puniki, sané kapicayang ring padéwékan titiang. Sadurung titiang nguningayang atur, lugrayang titiang ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Angayu bagia pisan titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, duaning asung kerta wara nugraha Ida, iriki iraga makumpul ring acara Wanti Warsa SMA Negeri 1 Singaraja. Lugrayang titiang nyanggra Ida Dané sareng sami antuk nyobiahang pawéntenan padéwékan titiang dados prawartaka acara. Sané wangiang titiang Bapak Kepala SMA Negeri 1 Singaraja, sané kusumayang titiang Bapak lan Ibu Guru SMA Negeri 1 Singaraja, miwah para semeton sané tresna asihin titiang. Atur uningayang titiang ring Ida Dané sareng sami, sajeroning Wanti Warsa sané kaping 69 tiban, kadagingin makudang-kudang pacentokan. Selanturnyané wénten acara seni budaya sané kasolahang olih para sisia SMA Negeri 1 Singaraja. Matur suksma majeng ring Bapak Kepala SMA Negeri 1 Singaraja lan Bapak Ibu Guru miwah para semeton sané sampun prasida ngrauhin acara puniki. Titiang pinaka prawartaka acara nunas garana pangampura antuk makakirangannyané acara puniki. Wantah kadi asapunika amatra sané prasida baktayang titiang, wangsaning puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.